Mae'r rhain wedi goffa gweithio'n galed yn dyn nhw i gyrraedd fan hyn, achos maen nhw wedi wyna eleni hefyd. Odyn, war y teg, a ti'n beth, mae'n wrth gweld, ti'n modd, mae'n wledd i'r llygad o gweld y defed sydd gyda ni fan hyn, i feddwl, maen wedi magu oen, ti'n iawn. A mae'n teip o ddafad hefyd, ti'n modd, mae'n magu oen tan bod hi'n 8 od y fe. So mae'n teip galed, mae'n leithog iawn hefyd. Fel ni adre, ti'n modd, ni'n cadw nhw'n byr ac yn aml o groeso ni hefyd y fer mwyn cael miwlen. Ti'n modd, mae'n aml bwrpas ydi o ddafad, ti'n modd? Ac yn reiddiol, croesiad yw i o'r ddafad fynydd Gymreig ar Bryniau Cymreig. Ie, a ti'n gallu gweld hefyd wyt ti'r tebygrwydd, achos mae'r markings yn dal llygad nag yw i yn y teip ma gyda'r penfrith. A eto mae'r ceri hefyd nag nhw yn nodweddiadol o'r rhannu markings nhw. A hefyd wyt ti'n gallu gweld yr elfen Gymraeg achos bod hi'n eitha caled, teip caled o fryd. A maen nhw'n drawiadol wedyn pan mae'n dod i'r cystadlaethau rhyngfryd, achos fe nelloch chi y cystadlaeth rhyngfryd grŵp o 3 llynedd, yma? Do, wel, sawl flwyddyn ers ni nawr, ti'n iawn. Ond odi mai yn dda. A ti'n gallu gweld na, ni'n drwy sioe wyt ti'n mynd. Mae wastad rhywun wedi weld y bryd oherwydd mae'n deni'r llygad nag yw i, ti'n gwybod? Mae'n sgwar, mae'n llydan. Mae steil iddi oes e? Oes. A hefyd, lle gweld mae'r beirniad yn mynd yn ôl y markings hefyd, a ti'n lle gweld na yn ystod y bore, ti'n gwybod? Ar hyn o bryd, dwi'n meddwl bod Thomas Roberts yn cael sioe o'r feddi fan hyn, achos mae fe ar y safle cyntaf eto. Odi, a'n dyn tu ôl y mymyrddin. Eto, ti'n gwybod, mymyrddin yn selog yn dyfe fel un o'r gymdeithas. Un o'r brydwyr hynna fyddwn ni'n gweud sydd gyda'r gymdeithas ma, a wedi cael bore arbennig o dda, odi. Felly mae'n braf gweld nhw lan yn y pen ucha fan hyn, ydy. Chi ddim yn gymdeithas mawr, dwi'n clywed, ond chi'n glos. Odyn. A ti'n modd, byddwn ni'n gweud, ni sy'n mwyaf fel deheuol i fe, canolbarth i fe, ond mae'r lleill i gyd yn gogs i fe, o'r gogledd, odyn. Chi'n joio ar ei canol nhw. Odyn, dyn ni yn. A ti'n beth, ni'n ffrindiau da, trwy'r flwyddyn, pryd bynnag ni'n gweld yn gilydd, a ddeffa'r wanwyn yn bleser cael bod yn gilydd eto i fe, achos ddim wedi cael bod yn gilydd ar sawl blwyddyn. Felly, pryd bynnag ni'n drat yn gilydd, ydy, mae'n amser dda. Mae fe fies i gyda chi yn y parti mowr gyda chi pan bod chi'n dathlu hanner can mlynedd o'r gymdeithas yn y ffarm dy chi. Na ti. Diwrnod i'w gofio. A mae hwnnw ddim ond rhyw 5 mlynedd yn ôl. 4 falle, ie. Do, eto, ti'n modd, pawb yn cyd-ynnu. A war y teg, ti'n modd, ni sy'n y canolbarth, ond mae pawb yn dod lawr ato ni fe. Pob un cymeryd i dro. Felly, isht. Dyna ni de. Wel, Thomas Roberts o Ddimbych, mae fe'n cael sioe anhygoel, yn dyw? Odi. A ti'n mae werth i gweld y pen defed sydd gyda fe. Pan maen nhw gyd gyda'i gilydd, mae'n bleser i weld nhw. Ond mae wedi, maen nhw tre mas yn ardderchog o dda. Arbennig. A dwi'n gweld dad yn chwysu peintiau fyna. Odi. Tri ara gêm, mae'n gael sgwrs ydyn dyma nawr. Wel, llongyfarchiadau mowr, unwaith yr agor. Nawr mae hwn yn dipyn yn wahanol i'r swydd chi'n wneud o ddydd i ddydd. Di mae yn, mae'n di. Ymgymerwr angladdo? Ia. Neud os, wel, 20 mlynedd drosodd wan. Beth sydd o'r edrych chi? Cwestiwn caled. Hein i fi. Mae nhw'n y calon dydyn. Os da chi di magu hefyd, mae o'n eich chi. Does am daws am hynny. Ond, llall sy'n dod â pres i mewn. Ond mae'n braf, mae'n siŵr yn tipyn o fraint i chi bod eich mab nawr yn cymryd. Mae o'n gweithio'n galed ydy gwir. Gwara teg iddo. Gweithio'n galed a dathlu'n galed. Gobeithio, i ddol bryd i cwrw yn. Wel, llongyfarchiadau mowr iawn i chi, a pob lwc ar y weddill y cystadleuaeth. Llongyfarchiadau chi, da iawn.